Assalamualaikum dostlar, sizlermen birge Али Кезет бүгін біздер сөйлейтін Хуандар қарай жалғастыратын боламыз. Я достар, давайте лайктарыңызды міндетті түрде басыңыздар және де каналға тіркелеміз. Төменде подписаться деген қызыл кнопка бар достар. Смело максималды түрде тіркеліп тастайық. Бүгін біздер түнде осы Хуанға улы дәрі беріп көретін боламыз достар. Не болады, соны ары қарай көретін боламыз. Қараңдар достар, жоғарыда индикаторын көріп тұрсыңдар. Барлығы кетіп қалған, яғни Хуан ұйқысы да келіп тұр. Солай сияқты, короче, қараңдар, бәрі ағарып кеткен. Неге ағарып кеткен? Короче, ойында ойнағысы келіп тұр екен. Хуан, давайте снайпер ойында ойнайық. Так, снайпер ойында түсінікті. Бейтіп, мергендейімізді атамыз, қараңдар. Вау! Так, бейтіп атамыз, міне. Тағы да қазір бір очко алдық. Екеу дейді достар, қараңдар. Ойбай, нандым болмай қалды. Так, төсі атамыз. Үшінші оқты атамыз. Өлді достар. Сюрприз мына жерден. На! Бізге ракета берем екен. На, қазір көбейгенде атамыз ракетаны. О, қараңдар, снайпер ойын сияқты. Кәдімгідей, өте керемет. Так, қайдан шығады Хуандар? Хуандар мына жерден шықты, аузын тісін сындырамыз қазір, қараңдар. Қазір соңына дейін қараңдар, достар, улы дәрі беретін боламыз. Өте қызықты болады шығар. Лайктан басында мына жақта тағы біреуге атыр дедім, а? Так, о, мынаны сразу өлтіріп сатық. Хорош, так, подаркін алуға бола ма? Ой, мына жердегілер қайда? Ой-ой, мінеге атыр, мінеге атыр, мінеге атыр. Так, жібереміз, достар, қараңдар. Юзе, Асема, қайсы жібереміз әк, мына жерде подаркі, атамыз подаркіні, ооо, қараңдар, қанша сұғылап атыр. На, на, так, подаркіні бас жібереміз, на, тағы да аламыз, на, так, бізде тағы бар, қараңдар, қалай ұшып кетті мына Хуандар. Так, Хуандар тағы келе жатыр, біреуін құлатамыз, екіншісіне атамыз, о, ода құлап қалды бір екен, на, 17-сін құлатыппын достар мен, Юзе қайда, Юзені басамыз. На, көзінен атып құлатқансың ғой біреуін. На, бомбын жібереміз төбеден. Подаркі шықты ма? Подаркілер жоқ па не? Подаркі әкелмейсің ба? Подаркі қайда? Подаркі әкелмедің ба? Так, о, міне подаркі. Атамыз. Келіп қалды мынау бұл. Тоқтатамыз. Юзе! Келдім мынау. Өлтірдім. На! Құрттай қалды. Құрттай қалды. Так, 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 мына жерде подаркі тигіземіз. Тағы да келе жатыр. Тағы да келе жатыр, кішке жақындасын, жақындасын, жақындасын. Басамыз, кетті. Қараңдар, үстіне бомба жібереміз. На, мына да рекорд жаңартқан сияқтымын ғой чотада. О, мынаны да құлатып тастады, подарка түспей ма астынан? Так, подарка, подарка, подарка жоқ сияқты, ойбай. Так, мынаны құлатайық. О, подарка, міне бір атқаннан подарка шықты. И біз 40 очкоға жетеміз қазір, 40-ын өлтіреміз. Қараңдар, ой, көзінен атсам тиіп жатыр кәдімгі. Так, юзен жібереміз, қараңдар. На, ой, мынау келді ғой маған. Кет ары қарай. Так, подарка, подарка. На, дайынбыз, біздің бомба дайын. На, тағы да. Екі подарка бермейді де сразу. Жібереміз, юзен басамыз. Мынаны атамыз. О, бір атқаны құлатып отырмын ғой мен кәдімгі. О, бомба кетті. Так, подарка жоқ па? Подарка жоқ, пока алыстағын атамыз. Или мынаны. На, на, подарка қайда? Подарка! Болды бізде, рекорд бұзылды достар. Бұзылды мынау, бармайды мынау. На, на, ой, подарка. Қараңдар достар, қараңдаршы, жаңағы ойын кішкентай тек көбейген ғой, мынаның бәрі түсіп кеткен. Тек Хуанға қараңдар, менде 4 улы дәрі бар және де емдейтін бір дәрі бар. Ал содан кейін тек Хуанды суға түсіруіміз керек. Давайте суға түсірейік. О, қараңдар, уже сабындасаң болды, толып кеткен ғой уже. Так, и ары қарай тазалаймыз былай. Вот, енді керемет болып жатыр, а, Хуан, тап-таза болдың. Енді тек Хуанды ұйықтатамыз, қараңдар, зомби ұйықсап ұйықтайды, ұйқысы қанбаған. Так, зомби ұйықсатып ұйықтатып қоямыз да, и болды, оянасың. Енді бізге тамақ беру керек те, тағы ойын ойнау керек деп тұр, достар. Хуанды бүйтіп еркелетуге болмай ма, сипалап, кішкене көтеруге том ұқсап. Так, мына жерде давайте нан ойнап көреміз ба, кеттік ал. Қараңдар, мына жерден секіруіміз керек пе? О, о, қара. Мә, масқара ғой мынау. Ой-ой. Ой. Қараңдар, достар, жаңағы ойын, короче, полный көтеріп тастаған ғой. Мықты ойын сияқты, соған қарағанда. Давайте тағы бір ойнап көрейік. Мынау соғысып қаласыз екен жаман. Так, өте қиын ойын екен. Мына қайық ойынды көрейікші, бұл қандай екен? Ал. Ана, қадалмау керек қой мына жерге жартастарға да. Ойбай, ойбай, келе жатыр. Оу!
Эк, достар, караңдар, біз тағы да шықтық. А, былай-былай жасау керек қой. Э, но жүрмей қала береді ғой. Тадыр, тағы да. Так, но сыртқа қарай былай. Аха. И тағы да былай жүрмейді ғой. Е, тек мына араларында жүру керек екенбіз ғой. Жақсы, кеттік ат. Так, былай. Ой, былай. Былай, дұрыс. Вот, дұрыс. Вот. И мына жағына жапсық қалған дейсіз? Мен өте қызықты екен, достар, қараңдар. Так, ойнауға болады. Бұрын Сегада ойнайды дедік, осындай бір қайық ойын бар еді ғой, Сегада ұмытып қалдым бала кезде. Так. О! Үйреніп кетті, мынау қиын екен. Негізі бар ғой, қиын. Бірақ 4 теңге беріп тұр ғой, соның өзіне 4 қиын. Қараңдар, былай. Былай, былай. Э, мынау деген кәм жылдам. Мына тормоз басуға болмай ма өзіміз жайлатып? Ұшып бара тұр ғой тек. Тормоз басуға болмайды да, жақсы. Үшеуінен өттік, төртеу өттік. Негіз жаңа 9 беді, 8 беті рекордымыз. О, мына жертіке жарамыз. Жарамыз. Үй, о, мүшкімен тек жылдам екен ғой, қараңдар, мен өші үйренген сияқтым. Әй, тек қарын шырмейді екен ғой, алдап қалдым. Тек, болады, достар. Осы мен болады. Ал, достар, енді біздер кухняға барамыз. Мына оулы дәрілерді көріп тұрсыңдар ғой, артында тұрған әне. Соларды жайлап беріп көретін боламыз. Ал, достар, лайктарды аямай басыңдар. Эксперимент жасаймыз. Қазір Хуанға 4 улы дәрі бергенде не болады, достар? Ешқашан беріп көрмеңіздер. Ал мен беріп көрейін деп отырмын. Қараңдар, көзін қараңдар. Өй, Хуан. Нау болмайды саған. Кеттіл. Зомби. Мен ол моргтағы зомби сияқты. Мен шашылып қалдым. Мен Хуанды өлтіріп тастадым, достар. Қараңдар. Қараңдар, достар, Хуанның қолы көбейіп кетті ме, қол бетіне шығып кетті. Тағы да беріп көрейікші, қараңдар. Қол. 4 қол болып кеткен Хуанның. Мә, енді тағы да 6 қол бола ма екен, 6 қолы. Тағы да өліп қалды, достар. Масқара, достар, қараңдар, Хуанның 6 қолы бар. Мынаны тағы да беріп көрейік, не болады екен. Может, 8 қолды болып кететін шығар. Та, аңғара. 3 қол, 3 қол, 6 қолы бар. Тағы да өледі қазір мынау. Мен барған сайын қызық болып отыр ғой, бере берсең не болады екен? Қуанды қараңдар, қызарып кетті. Монстрға айналып кетті, достар. Соңғысын береміз. Ал, кетті ал. Ал, Хуан. Ойбайына қып-қызыл болып кетті мына мысық. Барған сайын зомби ма, білмеймін, монстрға айналып отыр, аңғара. Қып-қызыл, достар. Енді не болады екен? Мәссаған, қараңдар, достар. Біздер Хуанға 4 улы дәрі бердік. Есесінде Хуаннандай қызыл монстрға айналып кетті. Сосын бөлмелерін қараңдар, өзгеріп кетті. Так, басқа бөлмелер де сондай ма? Мәссағаннан қараңдар, ойнайтын бөлмесі де дәл сондай. Қып қызыл монстрдың бөлмесі айналып кетті. Мына бөлме де сондай. Мына ванна да сондай, достар. Масқара. Қара, шомылдық көрекші, кете ме екен? Қызылы, кетпейтін шығар да? Жуса да кетпейді, достар. Тағы да бір көрекші, көзін аштайықшы кірсабыммен. Қараңдар. Вообще, мынау деген қып-қызыл болып қала ма енді өйстіп? Қараңдар, ұйықтаса қалай болады екен? Ойбай, қып-қызыл монстрға айналып кетті. Так, онда біздер емдеп көрейік не болады екен, достар. Давайте соңғы емдік дәрімізді береміз. Хуан қалай болады екен? Міне Хуан орнына келді, достар. 4 рет мынандай дәрі бердік. Улы дәріні, и ол жаңандай монстрға айналып кетті. Енді қараңдар, жан айқайды, бойындағы деп айқайлап қайту шығып кетті ғой. Қараңдар, Хуан енді өзіне келді. Хуан, бейтек міне. Хуан, дейді ғой. Хуан, сенің жағдайың қалай? Бізді кешіресің ба жаңа дәрі бергеніміз үшін? Мен сендерді кешіремін. Просто эксперимент үшін өзімді осылай дәрі ішіп көрейінші дедім, достар. Лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңдер. Мен сендерді кешіремін. Просто эксперимент үшін өзімді осылай дәрі ішіп көрейінші дедім, достар. Лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңдер. Молодесің, Хуан. Лайктарды, достар, шынымен Хуан айтқандай басып-басып саңыздар, каналға тіркеліңіздер. Осындай видеолар ұнаса, давайте
максималды түрде комментария жазып кетіңіздер. Күшті ойындар болса комментария жазып кетіңіздер. Екінші канал, үшінші каналға да кіріңіздер. Сол жақта да видеолар шығатын, жерде шыққан екі видеоны міндетті түрде көріңіздер деймін достар. Кеттік.